Аллахха шукур. Саулукъ айта, кюле-ойнай джашаргъа Аллах буюрсун, сабийлени къууандырыргъа. Саулукъ берген Аллахха да, Аллахха шукур. Энтда бир таурух айтып къууандырайым сабийлени. Кюлбокълауучду таурухум аты, Кюлбокълауч. Эртде-эртде бир ханны юч джашы болгъанды. Эм уллу джашы халал иги джаш болгъан. Экинчи джашы харам болгъан. Ючюнчю джашы вообще халал болгъан. Сора хан ёлюр заманы болгъанды да, осият этген. Энди, дегенди, мен кёп джашарыкъ тюлме, джашла, деген. Ючюгюзге юч аджирим барды, аны берликме, дегенди. Хакъыгъызны билирге керексиз, деген. Ой, атам ёлген сеннге къарапмы турады, деп къойгъанды кюлюп уллу джашы. Экинчи харамы. Кимге сюйсенг, анга бер. Мен сени ырысхынг да керек тюл, атынг да керек тюл, кесинг да керек тюл. Къартлыгъынга да къарарыкъ тюлме, деген. Сора андан къыйналгъан да аталары, тынгыламагъанла. Атам, къыйналма, деген, кёбюрек бер ансы аланы ырысхыларына, кесими ырысхыма да. Мен къарарма, деген Кюлбокълауч, гитче джашы. Да сен джашса ансы, къарар эдинг, джашым, деген. Кюнлени биринде джаш, ата айтхан. Энди, деген, мен тюш кёргенме, мен кетерикме, кёп турлукъ тюлме, дегенди да. Сен алай эте джашайса, деп кюлгенле биягъы уллу джашлары. Сора гитче джашы: Атам, джанынг къыйнама, къалайгъа барыргъа керек эсе, ары барлыкъма, не этерге керек эсе, аны этерикме мен, деген. Кесини уа бир къолан тонгузу болгъанды, атха-затха минмегенди. Ол тонгузгъа минип, элни кюлдюрюп айланып тургъанды ол джаш, Кюлбокълауч. Сора алай этип турса, кюнлени биринде ата тамам ауругъанын кёреди. Бир сернек да ал да, дегенди. Меннге кел, дегенди атасы. Гитче джашына баргъан. Сернекни тарт, деген, тартхан. Мен ёлсем, дегенди, энди айтханымы этмейсиз, деген. Мени да къоюгъуз да, юч джаш, юч кечени сакълагъыз къабырымы, деген. О, къабырын сакъларыбыз къалгъан эди, деп, эки уллусу баргъа унамагъанла. Ата ёлгенде биринчи кече айтханды уллу къарнашына. Барамыса, къарнашым? Огъай, бар, тели. Къабырда не кёрлюксе барып? Биз бармайбыз. Сюйсенг бар, сюйсенг къой, дегенле, къойгъанла. Сора баргъан. Эри баргъан да, башына да бир джастыкъчыгъын салып, джатып тургъанлайына, пырх-чырх, пырх-чырх деген айтып, зынгырдап, къонгураулары бла къап-къара, джым-джым джылтырап, бир ариу аджир келгенди да, ол ханны къабырын къазып тебрегенди аякълары бла. Алай этип тебресе, илгенип уянып, джаш: «Къаздырып къояма да атамы къабырын, аман этип къояма», — деп, чабып джетип, тутханды ол аджирни къыйырындан, джелкесинден тутуп, джалкъасындан. Иерге унамагъанды, арыгъан да этгенди, джабышып тутхан. Сора айтханды, адамча сёлешгенди ол ат. Энди, дегенди, сен мени хорладынг. Къылымдан, дегенди, къуйругъумдан, чачымдан бир къыл ал да, сернек коробкагъа сал, керек кюнюнгде къабындырдынг, мен сеннге келдим. Любой джумушунгу этерме, деген. Иги узунуракъ джалындан алгъанды да, сернек коробкагъа салгъанды. Сынайым деп, танг атхынчын арлакъ кетгенлей, ол аджир къабындыргъанды Кюлбокълауч, къабындырса, ат кишнеп, кишнеп, кишнеп келген. Не джумушунг бар, не керекди, деп соргъан. Да джумушум аны эди, деген, ма ол элде, ол ёзенде ханны къызы эрге чыгъады. Къаланы башына секирип, ким минип, урлап алып кетсе, хан аны киеу этерикди анга, дейле, деген. Ол бош джумушду, аны этербиз, дегенин айтхан. Аны артмагъымда, деген, сыртымда мени кийимле бар, ал да кийин, деген джашха. Алгъан да кийинген, кийинсе кийинсин. Джап-джангы кийимлери, алтын бели бауу, кюмюш бели бауу, къамасы, формасы, хар заты ол атны бетича. Къап-къара джылтырап кийимлерин да кийсе, ол джаш бир да бир ариу адам болгъан, Кюлбокълауч. Киши да танымазча болгъанды асыры ариудан, джангы да кийинип. Барса, эки къарнашы да анда, атчыкъла былай бир багъананы мийиклиги, бир столбачыкъдан ёрге да чынгаялмай, джукъ да этелмей, ашау-ичиу уллу, алай тургъанларын кёрген. Сора айтханды ат джашха: «Мен учхан этерикме, къоркъмазса, иги къаты къадал мени ат джеримден да, былай иги къаты тут», — дегенин айтханды да, болсун деп джабышханды джаш да. Бир заманда учуп, къаланы башы бла барып, ол къарап тургъан ариу къызны алып, ат кетгенди, къызны урлагъанла джаш да ол да. Алып баргъанла да ханны юйюне, первый этажгъа, къалагъа джыйгъанды да, айтханды: «Энди, — дегенди джаш, — тамблагъа дери сеннге джёнгер боллукъду, келинчигим, — деген, — тамбла боллукъду сеннге джёнгер. Ары дери эрикмей тур, иги къызса сен. Не тапханымы да ашарыкъ да, не зат да къуяйым. Тамбла уа джёнгерчик боллукъду, Аллах айтса, сеннге», — дегенди экинчи къарнашына да. «Турма джангыз кюнню уа», — дегенди да, кюле-ойнай ол къыз да тургъан да, ашай-иче, эркелетип, ол джашын да къууанып. Хан ары чапхан, бери чапхан, таныялмагъан, киеую ким болгъанын да билелмеген, къалгъанды алай. Экинчи кюн уже къоркъгъан-юркген да этмеген Кюл бокълаууч. Ингирге дери джукълагъан да ашагъан, тонгузуна аш-суу берген. Ол къолан тонгузгъа миниб, къабырлагъа кетген. Хо, джарлы телиге къараб, я Кюл бокълаууч барад телисине, тонгузгъа миниб, деб, хыликке этиб, джашла кюлгенле. Хо, деген да къойгъан. Тоба, тоба. Къулагъына да алмагъан, кетген. Баргъан да ингир къарангыда биягъынлай, тюз къабырны бу джанына, ташасына джатхан да сакълагъан. Энди уа джукълайды адам деген сагъатда келгенди бир къора джыр. Къыппа-къызыл, джем-джем джылтыраб, алтын ат кереги юсюнде пырх-чырх этиб келгенди. Сермеб биягъы джаш тутханды, аны да тутса: «Саулугъунгда да кючден къутулгъан эдик сенден, энди ёлгенингде да къоймаймыса?» — деген. «Ал, чачымдан ал да, биягъынлай сернек коробкагъа ат, керек кюнюнгде келиб джумушунга къарарма», — деген. «Мен да атангы бир атыма», — деген да сёлешген. Къууаннган джаш, алгъан да, сернек коробкачыкъгъа салгъан, юйюне кетген. Баргъан, къызгъа да ашатхан, ичирген, кеси да ашагъан. Ингирде уа айтхан: «Мен эртденбла эртде кетерикме, былай-былай джёнгерчик келтиририкме», — деген да. Къыз да къууаныб сакълагъан. Элни къыйырына дери биягъы тонгузла баргъан. Элни къыйырына джетгенлей, бир чунгурчукъ табхан да, алайда сернекни къабындыргъан. Ат пырх-чырх этиб, 5 минутха джетгенди учуб. «Ал, кийимлерими ал да кий, ма былай къабыргъамда джерни юсюнделле кийимле, артмакъладан ал да кийин, давай, хазыр бол, айылларымы да къаты тартдыр. Къоркъмазса, учуб ол джанына кетерикбиз. Бизни киши танырыкъ тюл, къоркъма», — деген. Къууаннган джаш. «Ол биринден да бир аламат ат кёрейим», — деген. Къаты тартдыргъан да айылларын да, миннген да атха, кийиннген, кетгенле. Киши да таныялмагъан. Ол уллу къарнашы атчыгъындан джыгъыла, ёрге тура, дыгалас эте тургъанла. Биягъынлай айтхан ат: «Мен учама, иги тут, къызны да белинден иги къаты тутарса, къоркъма», — деген. «Хо», — деген джаш. Къызны да къаты тутхан, къойнуна къысхан да, ат джерине къадалыб, учхан да, элтиб, юйлерини аллында, ол ханны, ёлген ханны юйюню аллына тюшюргенди къызны да, джашны да. Сора айтхан: «Биягъынлай, керек болса, запасда къылчыкъ ал, кетдим мен, чакъырырса, мен энди джумушуму этдим сеннге», — деген. Къууаннган да, элтген да, ол бир келинни къатына салгъанды къызны, юйге комнатаны ачхан, къызла бир-биринден таныгъанла, къуппа-чуппа этгенле ол юйге, башха юйге джыймагъанды, ол мекямгъа джыйгъанды да. «Сен, — деген, — биринчи уллу къарнашыма, экинчи ортанчыма, — деген. — Энди бюгюнчюкню тёзесиз, ючюнчю кюн барыгъызны да бир-биригиз бла танышдырырыкъма. Энди кесиме да бирим къалгъанды», — деген. Андан биягъы ючюнчю кечеде къабыр сакъларгъа борчду да баргъанды. Джашлагъа айтхан: «Джашла, барамысыз?» — деген къарнашларына. «Бар, тели. Биз хоть барабыз да, тойда ойнайбыз, ашайбыз, къарныбыз тояд, хаулу ашайбыз, хычын ашайбыз, эт ашайбыз. Джарлы, сен юйню ичине сугъулуб не этесе, Кюл бокълаууч, кюлню булгъайса да тураса, андан сора не магъананг бар? Элден хапарынг джокъ. Эки ариу джаш джетдиле, алдыла, кетдиле. Энди ючюнчю кюн бу да бу хан да къызын берсе, бошалады энди празднигибиз. Къыйналабыз бошалгъанына», — деген. «Да сиз алай этерсиз, мен да кесимча ашайым, джылы гырджынымы ашайым, отум этейим», — деген да къойгъан. Кетгенле биягъыланы ызындан, ингир ала, бу да баргъан. Биягъы ючюнчю атхада сернекчик тартханлайына келгенди учуб къатына. «Не керекденди уа?» — деген. «Чыммагъакъ ат, отча джана кийимлери, башы. Къаты кийин, кючлю кийин, белинги, белбауунгу къаты джарашдыр. Бу къаядан да мийикди бу, бу къаланы мийиклиги, иги мийикди, сакъ бол», — деб юретгенди ат. «Ладно, Аллах болушур, Аллах айтса, биринчи къоркъгъан аман, сен да юреннген да этгенме болсун», — деб къууаннган джаш. Энди кесине алады да ючюнчю къызны. Кеси да адам не керни бир-бирине джетеди. Сора къууаннган джаш да, алай этгенинде ат да ышаргъан, къууаннган. Учханла биягъыла. Учханла да, бир да бир ариу къызчыкъны алыб келгенле. Ол эки келин юйде, къалагъа келтирген, ийген, къучакълагъанла, бир-бирлерин танытхан. «Энди, — деген, — бусагъат джашла келликле, сизден тилерим, — дегенди. — Мен алагъа кёргюзтюрюкме, кёзлери къарарыкъды, — деген. — Алагъа кёзлери къарарыкъды, алай болса да, айтырыкъ тюлме сизни. Не этериклерин кёрлюкме», — деген. Сора андан кетгенди. Эшикге да кирит салыб, джашла келгенле, атларын ийгенле. Эшик аллында бир заманда сора неме этгенле. Келгенле. Кёрдюк, анасын берген, тёкген. Совсем къуш джоча эди бу джаш. Кёрелмедик не бетин, не затын, кимге ушатыргъа да билелмедик. Къалай насыплы элле ол юч джаш да, ол атла да, ол ариулукълары, ол сейирликлери дегендиле да, хапар айтханла. Сора джаш ышаргъан. Не кёрдюгюз энди уа, деген. Ий, сеннге, деген, харам къарнаш айтхан. Айтхандан да не хайыр сеннге хапарны? Сен джукъ ангыламайса сора, деген. Халал къарнаш айтхан. Къой, айтайыкъ, бу да адамды да, всё равно айтайыкъ хапарны, кёзю къараб соруб тура болду, деген. Да энди хапар айтсагъыз айтыгъыз, айтмасагъыз да сюйгенигизни этигиз. Мени да бар сизге сейир хапарым. Сизден соруб бошайым да, сиз менден уллусуз деб сорама сизге алгъа хапар. Айтыб бошасагъыз, мен да хапарымы да айтырма. Сизге да бир затла кёргюзтюрме мен да, деген. Хо, дегенле, къууаннганла. Сора ол джаш айтханды, уллусу. Мен аш да тюлме, ашарым да келмейди. Не кёргюзтюрюксе, Аллах ючюн бир кёргюзт. Кюл бокълаууч бир кёргюзт, дегенди. Ол харам а къарары да келмейди да, ол тынгылары да тели. Тели деген, андан ары джукъ айтмайды ол харам. Сора уллу къарнашы тилеген. Шо не эсенг да, сени да Аллах джаратхан. Бир кёргюзт, ненг бар, бир кёргюзт, деген. Чынг алгъа элтгенди да, эшикни ачса, юч ариу къыз ол юйню ичинде тура. Бир-биринден ариу. Хо-хо. Асыры сейирсиннгенден джашланы тиллери тутулуб, бир кесекни тургъанла сейирсиниб, сёлешелмей. Была нелелле, деген. Ма бу сеникиди, деген, биринчиге. Андан сернек коробканы алгъанды да, ма бу сеникиди, деген. Только эшикге чыгъарыкъбыз, аны бусагъатда тартырыкъ тюлсе, деген. Ол биринчи келген къара атны, биринчи кече сакълаб алгъан, эм уллу къарнашына берген къара джирни. Подарок, атасыны осуяты. Экинчиге да, ма бу экинчи келген къыз, сен экинчисе, ортанчы. Ма бу къыз да сеникиди, деген. Ма бу сернекни ичинде подарок да сеникиди. Только къызла бла танышыб бошайыкъ да, келинлеригиз бла, тиширыуларыгъыз бла. Мен да кесимикин кёргюзтейим. Эшикге чыгъарбыз да, юч къыз да кёрюрле, байлыгъыгъызны да, негизни да, атамы осуятын этгенме. Энди ма бу ючюнчю алыб келгеним да кесими тиширыуум боллукъду. А была ючюсю да апсынчыкълалла, келинчиклелле, деген. Сора андан джашла къууаннганла, ёлгенле, асыры къууаннгандан уппа-чуппа этгенле, ёрге атханла энгишге. Телиде да тур, Аллах сюйгенин, дегенле. Биринчи кече ма бу келди деб, ол аджирни берген. Экинчи кече бу келди деб, къызыл аджирни берген. Ючюнчю кече атамы осуяты деб, акъ аджирни кёргюзтген. Дуниягъа баянна хапар болгъан. Бу кюл бокълаууч зат да тюлдю, муну элге хан этейик, ханыбыз ёлюб турады сора. Элге хан болсун бу, дегенни айтханла. Къоюгъуз, къой, башыма да оноу этелмейме, керек тюлдю деб кюрешген. Къояргъа унамагъанла, ол миллет джыйылгъанла, къууаннганла, хар келген къуру келмегенди ол джашха. Ким алтын, ким кюмюш келтириб, къояргъа унамай, ол элге патчах этгенле аны. Къарачайча бир патчах дейле, бир хан дейле, в общем, аллай тамада этгенле элге. Оноу этгени да джараша, акъылы да бар, басымы да бар дегенни айтханла да. Ол эки къарнашын да, всё равно, къаллы кюнде къарнаш дейле дегенле да. Бирин заместитель этгенле, бирин да джерлеге къараучу тамадала этгенле, джашны кесин а патчах этгенле ол элге. Къууанч бла ашаб, джашаб къалгъанла, дейди. Аны кёрмегенибизча, я мен Аллахым, ауруу-талау кёрмей къалайыкъ. Бу таурухчугъум да былайыракъды, сабийле. Джаратсагъыз, къарарсыз, айтырма энтда, кюлюрсюз.